Fakta yang jarang diketahui tentang planet Saturnus. Saturnus berputar sangat cepat pada porosnya. Hari di Saturnus hanya berlangsung sekitar 10,7 jam di bumi, yang membuat planet ini memiliki bentuk oblat, datar di kutub dan menggelembung di ekuator. Cincin Saturnus terdiri dari miliaran partikel es dan batuan dari ukuran mikroskopis hingga sebesar rumah. Cincin-cincin ini tidak tetap, mereka terus-menerus berubah karena interaksi gravitasi dengan bulan-bulan Saturnus dan partikel antar planet lainnya. Beberapa ilmuwan percaya bahwa hujan berlian terjadi di Saturnus. Kondisi atmosfer yang ekstrim dapat mengubah metana menjadi grafit dan kemudian menjadi berlian, yang kemudian jatuh ke dalam atmosfer seperti hujan.